chairde is fáilteisteach a rísting ann na fís an Ceardaíocht da. Inniu tá mo gáil Eitleán inga. Ceann aisteach, craisteach ar I gan seo. Maicin sib I líntach á churcail. Fanna gíling agus spáinne cecha le inga. Tastó na rudaí seo web. Tastó cárta, sopa amháin, rialóid, peanlúí, tape agus sisúr. Inis, se ná an rud beag tuis I inga. Tóg an cárta agus an rialóid agus an peanlúí. Agus tuis amach timpeall 8 centiméter war an cárta. Inis tarne líne díreach trasna ar warfapar leis an peanlúí. Seo leannas gníomh ingas duine fásta margheall ar a sisúr. Inis, tóg an sisúr agus gear an cárta ar le líne díreach sin. Inis, dinge muid an rug chéna leis an píosa fada go chárta. Tuis amach túna 8 centiméter ar carneal go chárta agus dinge rug chéna ar a garneal aire. Agus tarne líne díreach idir an áfhainte. Agus gearmod leis a sisúr sin job eile go chuine fásta. Maicin sib inis tá an físa go chárta gearraig. Onas go naibreó an Eitleán, cá an curcail beag a bheith leach mór leis a gcurcail mór. Mar sin cá an píosa fada go chárta a bheith éirid an áid leis an gceann gear. Tuis amach ag seo agus má bhíonn sé róáda tá si banán a dhearr leis a sisúr a ríist. Inis, tá mo gáil an áchurcail a dhéanamh. Tá muid leis I gceann beag. Lúb isteach ar a chéile an píosa go chárta. Agus é sin, úsáid an tape le chuineáil le chéile. A rud ceanna céanna dhéanamh inis leis an píosa fada go chárta. Lúb isteach ar a chéile agus úsáid an tape le de chuineáil le chéile. Maicin sib tá an curcail mór éirid go mór leis an ceann beag. Tastó duine fásta inis leis I céim seo dhéanamh. Fáin sop agus na náite lúban an sop ag an uileán tá me geireaí a dhearr leis a sisúr. Inis, táirng an sop a ghireamú gon fáine. Tá muid leis a ceann mór. Nuair tá tú sásta náite tá an sop ar an bháine, fáin tape agus ghireama an sop gon áine. Agus a rug ceanna céanna dhéanamh inis leis a fáine beag.
Inis, tá sí réile netailt, mestú cecha fada hóisí. Nis, seo tín Eitleán gal sús san nuas sa spéir. Bólig isteach go máireach agus bei fís an Eitleán, slán go fóil.